Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio guys. Jadi apa kabar kalian? Semoga kalian sentiasa dimurahkan rezeki, sentiasa sehat dan juga sentiasa keluarga kalian dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Oke guys. Oke guys, insyaallah pada hari ini sedikit video daripada channel Tengkuruk Channel guys, terkait dengan pendapat, pandangan dan juga lontaran idea daripada Pakcik Zainal Abidin Tahir. Baru-baru ini diinterview oleh Bang Rusdi dan juga Bang Tengku di Kuala Lumpur ya, apabila perjumpaan mereka di Masjid Negara Kuala Lumpur membincangkan terkait dengan ekonomi Indonesia pada ketika ini. Jadi insyaallah guys, kita sama-sama dengar apakah komen ataupun pandangan daripada Pakcik Zainal Abidin sendiri terkait dengan ekonomi Indonesia, dan juga Indonesia merupakan pemegang sebanyak 49% saham di Toyota. Wow, itu sungguh luar biasa guys. Ramai syarikat-syarikat ataupun perusahaan itu menumpang kepada kemajuan dan pembangunan yang ada di Indonesia itu untuk memasarkan produk dan juga hasil-hasil daripada syarikat-syarikat tersebut. Jom kita sama-sama dengar pandangan dan ulasan beliau di video ini. Jangan lupa subscribe channel Tengkuruk Channel dan juga Bang Rusdi juga ya. Jom tanpa berbasa-basi kita semak video ini guys. Ya, sebenarnya Indonesia itu middle power. Middle power Dia perlu. Yang super power perlukan middle power. Okey. Untuk miring ke kiri atau ke kanan. Tapi Indonesia ambil sikap di tengah-tengah. Alright. Tak ke kiri dan tak ke kanan. Natural. Jadi banyak pihak yang tak suka. Banyak pihak dia mau miring. Ya, Sebenarnya- salah satulah. Sebenarnya mungkin begini tau. Mungkin ada setengah negara orang mahu Indonesia itu berpihak kepada situ dengan cara supaya Indonesia itu berpecah, berpihak kepada satu orang. Tapi Indonesia itu bijak supaya berada di tengah-tengah, tidak memusuhi siapa-siapa. Natural lah. Dia, negara antara timur dengan barat ni dia 50-50. Sekarang dengan kedudukan 50-50. Indonesia punya peranan Di tengah. di tengah-tengah. Kalau dia ke kiri, dia pihak kiri akan kuat. Kalau ke kanan, pihak kanan yang akan kuat. Wow. Saya takut terlupa nih. Takut Ya, betul. gagal fokus ya. Ya. Saya pernah terdengar Pakcik Zainal Abidin mengatakan bahwa Indonesia dia punya mempengaruhi kekuatan ekonomi ASEAN. Ya, pernah kan? Jadi mungkin ada yang belum lagi tahu. Boleh Pakcik Apa nama channelnya? Enggak, Pakcik sendiri bagi ada kenyataan yang Pakcik bagi tahu. Indonesia ni kekuatan ekonominya mempengaruhi ASEAN. Oh, itu macam mana tu? Kiranya macam Dia sipu begini pada lah. ASEAN, gitu lah. Kalau dia sudah pegang pangsa 40% daripada ASEAN, dia akan melibatkan instrumen logistik, kekuatan dalam bidang otomotif. Indonesia menggunakan komponen otomotif. Hanya Indonesia tu tidak punya national car, tapi dia punya pegangan saham di dalam industri otomotif itu tinggi. Sebab purchasing apa namanya? Buying power dia tinggi di Asia ni. Dia Astra Motor yang terbesar di Indonesia kan, dia pegang 49% daripada Toyota. Toyota pegang 51%, tapi dia Betul. brand. Ya kan? Sedangkan dia 49%. Betul. Branding tu yang buat dia mudah untuk mengekspor. Bermaksud di sini investor luar tu sebenarnya yang menaikkan orang itu pasaran Indonesia. Ya. Maksudnya negara-negara yang selain daripada Indonesia itu menyumbang sedikit, tapi yang paling besar itu adalah Indonesia 40%. Patutlah mobil ataupun kereta-kereta import boleh dikatakan sepak Indonesia. Kereta
Orang Indonesia dia suka pakai Import. bukan, dia suka pakai apa dia kenderaan besar lah. Kenderaan untuk family. Dia kalau travelling dekat-dekat ni dia lebih suka naik sepeda motor lah. Dengan mobil disimpan untuk family ya. Betul. Selalunya dia punya merek besar-besar. Betul. Besar ya. Dia mobil kecil ni tak banyak. Kita baru-baru pakai. Bang Rusdi, ketika saya baru-baru nih Bang Rusdi pun pergi ke Jakarta ya. Di bandara tuh awal-awal sudah terasa G20. Nah, G20 ya. Menarik ini, Pakcik mungkin ada boleh sharing di sini ya. Tentang G20, Indonesia salah satu negara anggota G20. Bukan saja anggota, Pak Tengku, Tuan rumah. Pemimpin, Iya, presidennya betul, juga. Iya, tuan rumah. Dibuat di Bali. Pada bulan Oktober, bulan 10. November ke Oktober? Oktober. November. November ya, November. Ada sana kita. Bali ya? Insyaallah. Bapak Jokowi sentiasa memakai dia punya G20. Jadi kita mau dengar sedikit pandangan tentang G20 ya. G20. G20 ni sebenarnya kekuatan ekonomi. Okey. Kalau kita tengok China nombor 2 sekarang. Nombor 2 kan. Tapi secara GDP lah. Tapi purchasing power parity China tu lebih tinggi. Itu beza antara GDP dengan GDP purchasing power parity. Alright. GDP kalau kita pergi ke Amerika, itu real. Alright. Kita berbelanja di Amerika. Tapi kalau kita berbelanja di negara kita tak boleh pakai tu. Kita kena pakai cost of living. Wow. Jadi kalau kita $1,000 di Amerika itu $1,000. Tapi $1,000 bawa ke Malaysia, dia akan jadi 3 kali. Kalau bawa ke Indonesia 4 kali. Okey. Tahu? Jadi di situ pengaruhnya. Jadi jangan kita tengok pada standard of living. Sebab Indonesia tu besar. Betul. Kalau standard of living, kita ambil satu negara dengan Jabodetabek. Betul. 30 juta penduduk, Jabodetabek sama Ke Malaysia. Standard of living sama. Betul. Ditambah lagi dengan Medan, ditambah lagi dengan Semarang, ditambah dengan Surabaya. Semua tempat yang kuasa ekonominya tinggi. Plus dia banyak. Batam, kan Bandung, Aceh, Sumatera, Kalimantan. Ini semua pusat tumbuhan yang tinggi. Termasuk Makassar. Sama yang Makassar terlupa. Makassar ya. Makassar. Guys. Jadi itu dengan pada standard of, ya memang standard of living kita tinggi kan, berasaskan pada purchasing power. Betul. $35,000 kapita. Jakarta pun $35,000 per kapita. Surabaya pun sama. Jadi ada Jakarta, Surabaya yang punya pendapatan per kapita $35,000. Itulah kekuatannya.